wa ta'ala. Salawat dan salam senantiasa terlimpahkan dan tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Mudah-mudahan kita sabarataan bisa menjadi umat baginda Rasul yang soleh dan solehah dan mendapatkan syafaat dari baginda Rasul. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Wa kana yaqulu min syaratil muridis sadiqi alla yajriya ala lisanihi illa dzikrullah. Imam Sya'rani berkata, di antara syarat orang yang bisa menjadi murid yang betul-betul murid itu orang yang ingin menuju Allah. Dari kata arada yuridu iradatan fahuwa muridun. Arada artinya orang yang berkehendak, murid orang yang berkehendak. Berkehendak dalam ibadahnya untuk mendapat ridha Allah, untuk mendapat kecintaan Allah dan seterusnya. Murid yang betul-betul murid itu di antara syaratnya adalah alla yajriya ala lisanihi illa dzikrullah. Tidak mengalir di lisannya kecuali zikir kepada Allah. Artinya banyak betul. Kalau memang orang itu pengen dekat dengan Allah, berarti wajar orang itu sering menyebut Allah, ya kan? Bapada hendak lawan Allah, sembahyang kada, aku hendak dapat ridho Allah, hendak dapat kekasih apa, hendak dapat apa, rahmat Allah, kasih sayang Allah, hendak jadi wali, sembahyang kada, maulah gitu. Nyajar amun Allah bakal hendak wali besyariat kada, berusaha kada, guring aja guring, subuh kada sembahyang, apa nak jadi wali, jadi wala aja lagi, ya kada. Kada karuan tampuh, kada karuan tampuh itu artinya kada berisi aturan sekahandak hati. Kalau memang hendak lawan Allah, beribadah. Nang kaya orang jua tuh mun hendak sugih bagawi, usaha bujur-bujur, tapi kada mutlak bang. Bisa sugih, mun Allah berkehendak sugih kada-kada. Kita beribadah gitu juga. Mun hendak sampai kepada Allah, amun hendak dapat ridha Allah, berusaha dahulu bujur-bujur beribadah. Minimal itu sholat 5 waktu. Salat 5 waktu ini pada cinta lawan Allah, cinta lawan Nabi, sembahyang kada. Itu mengaramput ya kalau lah. Nah, itu yang mendasar nang wajib salat. Amun orang hendak bujur-bujur lagi bapada hendak lawan Tuhan, hendak bertemu dengan Allah, kada cukup dengan yang wajib aja. Nah wajib itu apalagi hanya sekedar menggugurkan kewajiban, sudah sembahyang sudah ya. Bawirid kada, berzikir kada, bersolawat kada. Nah bila orang mau berzikir, berwirid, macam-macam amalan-amalan, di lisannya selalu mengalir zikir, ingat kepada Allah, berarti memang orang itu hendak lawan Allah, berarti wujud murid ngarannya. Murid. Kalau kita murid SD ngaranna lah, siswa, murid kelas 1, kelas 2. Nah, itu padahal itu dari bahasa Arab. Murid dalam istilah tasawuf artinya orang yang berkehendak menuju Allah. Al-murid as-shadiq, murid yang betul-betul murid. Selalu di lisannya mengalir zikir kepada Allah. Zikir itu ya kada perlu juga pang nyaring-nyaring. Kalau pang misalnya pian keluar masjid assalaman jauh nih tasbih sing ganalan ganal ini. Kalau ngakan di sini di situ nyaring la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
jalan mulai situ nah, jalan sampai ke muka situ bisa ditangkap orang tuh. Orang nih apa jadi orang nih? Gair orang kalau hendak memukuli orang karena apakah la ilaha illallah, maka mata menciling pulang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Orang gila jadi orang neta sudah. Ada perlu kayak itu ya kalau lah berzikir. Atau apakah dia baca tasbih subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hendak jadi wali mungkin. Maka imamah gana gamis putih, tambah lagi pulang gamis yang jubahnya yang hijau itu, tambah pulang selempangnya hijau pulang. Ba imamah, baka ini pulang, ba gutrah pulang, batutup itu. Wali itu kan. Sampai ke pasar pagi itu. Ada nang mengamera viral tuh. Iya, coba aja no. Siapa nih ini? Ulama, wali dari mana? Janggut panjang pulang. Kada tahu urus siapa padahal. Mafian, subhanallah, subhanallah, nyaring. Isok itu pulang. Namun sami minggu kan bulak-balik, boleh ke sini pulang lah. Karena bulik pulang ke pasar pagi, putar-putar ke sini pulang. Banyak tuh nang kenal. Coba kada percaya, isok. Nyaring pian jadi wali itu orang. Maka dia nu kita nih bila ada orang nang aneh-aneh itu wali sudah tuh. Orang bisa kada wani manu kalau bujuran wali katulahan kita aja. Nah, kan jangan nang bersuuzon. Siapa tahu disebut bujur wali. Nah, iya. Maginnya jadi wali. Maginnya sih udah nyaring. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kira-kira tuh yang tuh rame itu dibandirakan orang. Nah, kada kayak itu juga yang dimaksud di sini Allah yajri ala lisanihi illa dzikrullah tuh kada itu juga. Bagaimana teh jagin? La ilaha illallah. Seorang gini mendengar, udah coba nyaring. Bini supan di rumah, kenapa pulang abahnya nih jer? Kabilah jadi wali, belajar agama aja hanya raja. Mamanya tahu, kelakuan tahu, hari besalawar handa apa jaga bian. Monjon gabian. Sekalinya jadi wali, nyawa ini kan ada aja. Yang semalam kasus dari Madura, ngaku jadi Habib. Orang Banjar, lihat ceramahnya nah orang Banjar. Orang Banjar gak kisahnya tuh yang menonton tuh. Iya, dia muntai kah kisahnya? Dia muntai nah bujur. Nah anjir ulun lihat videonya bertundukan buhannya. Nah anjir. Kedua nih rupanya. Ini baju style wali ya, Pak. Oh, ya Allah, sampai disambatnya Habib Umar dari Jawa berdiam. Astagfirullahaladzim, Habib Umar bin Hafiz disambatnya di mana? Sebenarnya ada. Adanya di Jawa jar, parak situ jar. Aku di situ juga. Ya Allah. Kehandakan benar terkenal. Bahapal benar, banyak benar ada kakaruannya, baca doanya ada kakaruan, baca Al-Qur'annya ada kakaruan. Ya Allah. Kita jangan terus segini gitu lah. Tapi untuk mencoba ya sok coba bawa tasbih gana. Ada kabisi tasbih gana. Tukar dulu cari malam ini sok subuh pian. Jalan di situ pian, keliling pian mana kira-kira ada cukup masih sampai ke Islamik situ putar. yang kayak di Banjar pian, di Banjar ada di Banjar tuh di Masjid Sabilal Muhtadin. Hati-hati pian, ada orangnya pakai sarung. Ini live lah. Dahulu ulun masih ada ulun sempat situ tak kajut. Ulun kira orang alim pakai tapih tahun berapa lah waktu itulah. Tamat pesantren kah waktu itu, berjalanan ke Masjid Sabilal Muhtadin situ lawan ading. Jadi orang ini betapi kopiah rapi jas. Jadi pakai baju koko, baju muslim putih, pakai jas. Pakai ini pulang nah, kayak ini nah. Di situ pulang ada kitab di tangan. Kitab di tangan. Keliling jalan ya. Lu nih melihat pindah orang alim pang nih. Pindahnya nih orang alim kelihatannya. Enggak ada tahu tadi. Ya, tulun melihat. Rupanya ada yang memperhatikan ulun.
lalu bakesa siapa gerang jaru ulun itu orangnya kekurangan ya. Astagfirullahaladzim, kekurangan kalian setengah, kekurangan setengah. Jadi ada kesah di situ, kesah si bin tuh bakesah tuh sembahyang zuhur kah sembahyang apa pokoknya di pas di masjid itu. Rupanya si bin ini berdiri di depan ini, nah di depan kan belum komat kalau berdiri ya sini depan sini. Rupanya imamnya kadadak disuruh orang maju si din. Rakaat kedua kakesahnya tuh bertuntung rakaat kedua naik. Habis itu kan babalik. Hehehe. Aduh, orangnya kurang bujur apa dan lagi. Hancur masa depan, hancur sembahyang. Nah, kayak apa hukumnya kayak itu ya? Kayak apa hukumnya kayak itu? Inya kada mau ampih jadi imam. Nang di muka hendak menggantiakan. Itu batal kah kada? Tetap aja jalan terus, sah aja nang di belakang nih. Nang kada sah tuh ini. Kenapa melihat orang? Imam nang kada sah. Tapi imam kada sah belum tentu makmum batal. Misalnya imam bakantut batal lah makmum makmum kada batal nang bakantut imam nang batal imam nang salah bakantut tak bakantut lebihan. Oh kada paham sebanjar tut jar tu imam nang batal makmum kada batal imam batal berarti kita batal juga kada nya berjamaah bang jar nyamannya orang bujur aja apa nang sah apa nang membatalkan makmum kada batal be imaman bujur tapi gantiakan. Jangan kadada beri manja kayak apa sembahyang coba. Jadi imam kadada kayak apa sembahyangan coba. Ayo sembahyang masing-masing lah. Imam berniat berjamaah tapi sembahyang masing-masing. Nah tanggung jawab yang dibukan nih. Nah ulun pikir akan tuh ini orang gila kalau setengah gila tadi. Ini nak maju ditunjulnya juga. Aku kada hakun ini kada hakun jadi apa kada hakun jadi tetap aja jadi imam. Nang ini paksaan maju. Ini nang imam ini menunjuk ke belakang. Bapak maju jar. Aku jadi imam, aku wali ijar nah iya kacau bener ini. Ini gara-gara penampilan tadi. Penampilan munpian wani bapak penampilan isok lah. Ayo aja percaya aja. Gamis siapakan. Salendang imamah belajar malam ini. Nah, nang nongkok nol. Jalan jadian. Kalau siapa kasih sepeda motor, berjalan. Tasbih di tangan, nyaringi sedikit. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai jam 9 bulik. Wah, lawas juga diputar olahraga padahal sih niat olahraga Jepang. Tapi orang bisa jadi melihat wali jadi orang nih. Gara-gara seorang penampilan luar biasa kayak itu tuh lawan banyaring. Amun bagamis pakai baju biasa berjalannya kan apa-apa kurang lebih ini. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ada orang melihatnya, orang melihat dia bingung orang apa sambil berjalan Jepang orang apa orang ini bingung orang bisa ngatang-nganga bisa juga orang tabrakan gara-gara menitnya ini gara-garanya aja orang tabrakan orang. Nah ya Allah, jadi kata itu yang dimaksud. Jadi zikir biasa aja seorang jangan tahu la ilaha illallah, la ilaha illallah apa kata subhanallah subhanallah Allahu akbar Allah atau salawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Salawat Jibril ini pendek benar paling 15-20 menit kawas 1000 asal konsentrasi munong sambil makan kacang berdiaman di pinggiran salawat pulang adanya tuntung pang adanya kawapang 1000 menang diselang-selingi pekerjaan lain. Tapi menang serius saja paling 20 menit 30 menit paling lambat 1000 tuh yang salat Jibril sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad itu setumat aja sambil bermotor ke naik kendaraan apa kah berjalan ke ini olahraga pagi sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad buka kan bernapas jadi banyaring sallallahu alaihi Muhammad. Nah kenapa pulang itu bikin orang bingung. Jadi lain itu yang dimaksud. Jadi berzikir santai aja sekedar seorang mendengar.
atau berzikir juga kalaupun kada lewat lisan, lewat hati. Ya kalau lah melihat Allah yang memperlihatkan, mendengar merasa si dina memperdengarkan, kau berjalan si dina menggerakkan. Nah nyaman tuh berzikir kayak itu, orang kada tahu kada nyaman merasa lawan Tuhan terus. Nah itu bisa. Nah bila rajin berzikir berarti orang itu memang hendak menuju Tuhan. Bila nang diingatakan susu, mentega, minyak goreng, indomie, beras, itu jadi kali-kali napa-napa itu dipandirakan, itu ingat dagangan ngarannya, jadi pedagang, ada jadi tukang dikir bang. Kalau ini hendak lawan Tuhan, hendak lawan Tuhan. Au dzikrul mauti, bila orang itu hendak menjadi murid yang bujur-bujur murid juga, di samping zikir kepada Allah, ingat juga lawan mati. Bagus tuh, ingat mati itu bagus. Jadi lalu hendak rajin beribadah, ingat mati pang. Bisa-bisa satu mat lagi aku nih mati, sempatkah beribadah, banyak kata tabunganku, cukupkah saldo gesan masuk surga? Kan saldo cukupkah kira-kira duitnya nih, ibarat kalau seandainya duit atau tiketnya cukupkah nukar tiket gasan masuk surga. Ingat itu maka merasa ibadah kada banyak, merasa banyak kada khusyuk, kada ingat lawan Allah, lalu rajin tuh bila ingat mati itu. Maka kalau sudah ingat mati, kada kawal mati misalnya, kada kawal lagi beramal sudah, kecuali orang mengirimi pahala, mun orang hakun. Ya ada juga nang ada hakun, abahnya meninggal, anaknya nang kada katujuh tahlilan, harau kada dikirimi, sian guitan. Apa boleh buat? Itu orang ada hakun ngarannya. Mun kita ini termasuk orang hakun kalau dikirimi, mudah-mudahan orang hakun mengirimi. Kita hakun dikirimi, mudah-mudahan orang hakun mengirimi. Amun kita aja nang hakun dikirimi, orang ada hakun mau apa? Kita hakun dalam kubur, mudahan hakun aja menerima kiriman orang, tapi orang ada hakun. Nah ini nih, naudzubillah jawab bang, mudahan aja kita ini masih hidup ingat lawan nang mati. Banyaki macam-macam. Nah, apa kesolawat itu bagus benar. Solawat lewat di kuburan baca solawat, melihat kuburan baca solawat. Jadi mudah-mudahan diangkat Allah siksa-siksa kubur kepada penduduk kubur situ. Gimana kalau kita lewat bari salawat. Ingat mati, bagus ingat mati ini. Ingat mati ini orang kada sombong. Mati juga kena. Biar preman mati juga. Biar presiden mati juga. Biar raja mati juga. Biar menteri, anggota dewan yang terhormat mati juga kena. Apa pian mau bapak baharat bejago-jago merasa pangkat tinggi manuakan pengaruh mati juga. Maka mati ini harat benar nang bubuhan nang harat mencangkul tuh dicangkulinya pian jajaknya dijajak kalau tanah tuh mah pian dijajaknya dilincai sampai keras bujur juga bang. Kena kalau terbelah-belah pulang apa ngarannya kuburannya tuh habis nang hujan lalu mereka terbuka gitu, makanya kuat-kuatnya dijajaknya bian. Ayo kalau ada lagi hormatnya bilangnya tuh kalau ada hormatnya lagi jejak buahnya. Ayo presiden udah tahu bang presiden lah kayak apa dijajak juga kah? Atau kayak apa cara malunya ada tahu kita, amun kita di sini dijajak buahnya dijajak maksudnya dirapiakan tuh dia pakai apa, pakai cangkul jadi orang pacul kejar pacul tuh ngalih kena terpacul Allahu Akbar. Nah ingat mati itu bagus lah. Nang pindah sombong ingat mati, nang ketujuh menampeling orang ingati mati. Iya ada nang ketujuh nampeling orang aja gawian tampiring aja takutan aja lalu orang tak kami orang ya pak. Itu pian ngejaga hendak dicucuk aja
umum kita bahasa cucuk tuh kayak ini, kalau pakai jari cucuk. Ini kada cucuk aja. Tapi melihatkan pisau harapnya mati juga kena, tapi mati juga kena. Dan depan nggak ada mati. Amun ingat situ, amun ingat itu, ya Allah aku ini bungul benar, jadi wala juga wian. Kada karuan tampu ibadah kada sadang lalu ambil tasbih lalu hendak sembahyang, itu tuh bagus. Bila kita juga ini sudah nang kada wangal kada wala, pokoknya baik aja kayak kita ini soal baik bertanya kalau lah ingat mati lalu hendak menambah beribadah tuh. Kalau besok kah 2 hari lagi kah, maka ingat mati ini suruh Nabi isuk, jangan nang kira-kira aku ini mati 50 tahun lagi. Mun kayak itu santai benar. Kada kayak itu ingat mati itu 1 mat lagi. Kalau besok ikan mati jar Nabi. Nah, ka'annaka tamutu qada i'mal li akhiratika ka'annaka tamutu qada. Beramalah dengan amal akhirat seolah-olah besok kamu mati. Lah buba amun sudah merasakan isuk kira-kira mati, rasa kada panjang umur, kada ada lagi kesempatan beribadah, lo berhimatnya lo beribadah. Nah itu maksudnya, itu diantara sifat orang yang hendak menuju Allah. Ada menyapa sekolah-koler itulah, kada tapi bersemangat, ingat mati itu bagus. Wahaulul matla'i, haul itu artinya huru hara, matla' itu artinya pemandangan di padang mahsyar, maksudnya pemandangan yang luar biasa, gelisah, huru hara, banyak pemandangan yang kada nyaman itu di padang mahsyar. Ingat itu, kalau kita kurang amal kayak apa, maka panas, maka manusianya berapa miliar kira-kira lah ada tahun mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, berapa kira-kira nang ada wahai ini aja berapa miliar nang ada, itu belum ditambahkan nang sudah meninggal bahari-bahari nang dibom di Hiroshima, Nagasaki, macam-macam ya. Kalau dikumpulkan berapa kira-kira, ada tahu, ada kan nang tahu hitungannya tuh ratusan miliar kah atau 1 triliun kah, kada tahu juga, ada suah sama hitung itu. Penting banyak manusia nang seandainya kada digabung-gabung lawan manusia nang dahuluin nang manusia yang ada wah ini aja nah, seumpama dikumpulkan dalam satu tempat kayak apa biar ramenya ibarat WC itu kada cukup WC orang banyak ya, apa kami coba begiliran ngalihnya ributnya anak-anak ini anak nang itu, ada nang menangis, ada nang kesakitan, ada nang kuciak, akan kayak itu. Dan itu pai bisa dilihat mata ini nah ditajamkan Allah kayaknya pada hari kiamat tuh di padang mahsyar tuh bisa melihat jauh, pendengaran bisa mendengar, peka pendengarannya Allah ciptakan kayak itu. Jadi orang nang merintih, orang nang kesakitan, orang nang berkuciak, orang nang kedengaran tuh nyaman kada. Itu makanya disambat haul al ahwal, pakai ha itu artinya huru hara tuh pokoknya enggak ada kisah. Ada nang parutnya ganal bian dikumpulkan Tuhan, orang-orang nang pemakan riba dikumpulkan parutnya kayak gunung. Bian amun sebiji manusia parut kayak gunung, kira-kira orang di dunia ini nang wahai ini aja nalah nang pelaku riba banyak ada, banyak. Amun kayak gunung banyaknya kada muat nang sama ninjauan ini kada muat kayak gunung 10 ikong aja 10 biji gunung habis nih maninjau nih. Tapi padang mahsyar kan luas, banyaknya manusia nang kesakitan perutnya kena kayak gunung, kepalanya halus. Ian bebinian bungas tapi parut kayak terak. Kira-kira parut kayak terak, bungas bebiniannya, hidung mancung putih, pokoknya bungas. Tapi parut kayak terak, jangan kayak terak kayak drum dikit. Takutan orang penyakit apa sih dintunya? Alahan lagi daripada virus apa namanya COVID. Ini meledak habis sudah jar. Nah, ramai orang mengesahkan. Apalagi kayak gunung pak, kayak gunung.
Ini nah umpamanya nih nah. Ini kayak gunungnya ganalnya kayak ini aja nah. Ini kan masih halus gunung kayak ini. Gunung itu ganal kalau. Coba bayangkan ganalnya kayak ini parut kayak apa? Munnya ditusuk lawan jarum meledak lagi lah. Saking ganalnya, kepalanya halus dan itu banyak. Itu kayaknya dilihat juga kena oleh kita gambaran orang yang makan riba. Ganal-ganalnya parut. Nang tukang hutang, mau hutang orang tapi dilabihi. Ulun kawaka berhutang lawan pian nah 1 juta umpama itulah. Tapi ulun ini kada berduit, kawala kan ulun bayar dicicil sebulan 100, 10 bulan 1 juta. Ujian nang hendak berhutang nih, ujian hendak berhutangnya kada mau gitu. Kok aku naik mau hutang ikam asal sebulan 150.000, 150.000 berarti 10 bulan 1.500.000 ya ada. Kalau 100.000 aja 10 bulan 1 juta. Amun aku mau hutang ikam 1 juta, kam bayar 100.000 sebulan, tuntung 1 juta, aku dapat apa aja? Nah, aku dapat apa aja? Orang berhutang tuh orang kepepet, orang darurat. Mun kita hendak membantu, bantu bujur-bujur. 1 juta juga kembalinya. Jangan 1 juta, 1.500.000. Kena kan bayar, kok naik nah 1 juta. Tapi kena kan bayar sebulan 150.000 selama 10 bulan. Berarti ada selisih 500.000 dari 1 juta. 1 juta modal, 1 juta hutang. Lalu ada tambahan 5. Itu 500 itu riba ngarannya. Riba. Sebabnya yang menentukan nih. Kayak itu. Kasihan yang bayari. Nang ini berdiam aja. Amun 10-20 orang nang kayak itunya kan bayar ujurung 1 juta, bayar 150 lah. Kayak 7 nang lainnya berdiam aja sugih di rumah. 20 orang 10 juta nya dapat. Diam di rumah aja. Nya banyak duit. Kayak itu jaga gawiannya, membungakan duit. Orang hutang piutang itu tetap aja. Lain kalau misalnya jual beli 1 jutanya minjam kawakah kan memodali aku nah akunnya ada nah nukar barang kene barangnya tuh 1 juta kena aku tukar itu tapi itu murah, aku tahu tempatnya orang menjual itu murah, apakah barangnya kena ulun jual 1.500.000 kah mudahan kita dapat untung, mudahan orang nukari. Tapi pasarannya memang orang cari itu. Apakah barangnya orang kada tahu, nih gambaran umum aja. Ayo ujian nang sini, saya kong nih menjulungi duit 1 juta. Ini ngarannya perjanjian dagang. Saya kong memodali, saya kong mau usahakan. Alhamdulillah, nukar barang, jual payu, dapat 1.500.000 bagi hasil. Tergantung dari bagi hasilnya 50-50 kah kada kan? Amun 50% berarti 500 itu bagi 2 2,5 1 jutanya tetap amun sidin, jangan diambil. Beli kakak kayak itu pulang, apalagi kita kira-kira nang anu nih objek kan asal dalam dagang aja kada apa-apa. Dagang ngarannya kalau jual beli itu anu mencari celah di mana, apakah dijual. Orang lagi mencari apakah rame, kita tahu, kita jual, kita nukar, bermodal. Nah itu kada apa-apa. Tapi kalau hutang piutang ada janji-janji ke senang dagang, ada hutang piutang pang. Jadi kalau hutang piutang itu kada boleh bertambah. Kada boleh bertambah. Nah, kalau bertambah itu riba. Dan itu rancak itu ada aja gitu nih di masyarakat kita tuh, ada aja nang kayak itu tuh. Nah, mana hilang? Ini kelemahannya lah. Mana tadi yuk? Ini lain. Nah, biar aja hilang. Smartnya lagi habis. Ini kelemahannya. Mun maanu pakai ini nih. Mana upahnya tadi? Oh, dapat. Haulul matla'i
huru hara padang mahsyar. Ingat itu. Ada nang orang ketujuh ambil tanah orang mengakar. Bila lawas orang kadang menghilangi 5 tahun setengah meter hilang tuh. Kenapakah dia? Kena bila 10 tahun atau 15 tahun 1 meter, 1 meter setengah berkurang pun orang tuh nah angkut tanah ini bingung, aku kan yang salah, orang kan salah ukur perasaan pun ku di sini kenapa patoknya pindah beugah, pindah parak diukur. Nah maka dia anunya sudah di betonnya, beton batas tuh kok di betonnya beganal pun orang mengambil tadi. Nah itu hati-hati itu, hati-hati. Wah ini nyaman bang pindah ganal tanah, tapi tanah orang. Iya, tapi kena padang mahsyar, dikalungkan Allah 7 lapis bumi yang diambilnya tuh kayak apa pian mangkat. Kira-kira tuh tunduk-tunduk kayak mangkat lah. Baratnya di situ disiksa sudah belum masuk neraka. Di padang mahsyar jaka sehari 2 hari kata Bapak ribuan tahun di padang mahsyar tuh. Kita ini hidup di dunia ini, hidup manusia di dunia ini ujar Nabi 7 hari aja. 7 hari, 1 hari itu di sisi manusia sama dengan 1 hari di sisi Allah sama dengan 1000 tahun di sisi manusia. Jadi kalau 7 hari umur peradaban manusia di dunia itu berarti 7000 tahun menjadi ulama. Nabi diutus pada pertengahan hari ke-6 dari 7 hari umur dunia. 7 hari aja umur dunia. Nabi diutus di penghujung di hari ke-6 di pertengahannya lagi. Berarti 1 hari setengah sisanya. 1 hari setengah itu berarti 1500 tahun. Ini sudah 1, 4, 4, 3 sisanya hitung seorang. Dikit aja lagi habis. Kita aja lagi habis Pak, kiamat. Ini ujar ulama Jawabang, ada yang menafsirkan sekitar 1500 tahun, ada yang memadahkan lebih sedikit, ada yang memadahkan kurang sedikit. Sebab yang diihtilafkan itu pertengahan hari ke-6 tuh kayak apa garang? Bujur-bujur pertengahan kah? Ibarat jam 12 tuh paskah jam 12 atau lewat berapa menit kah atau kurang berapa menit? Itu yang didiskusikan oleh ulama. Kalau memang bujur-bujur tepat angka 12 menitnya 12 berarti bujur tuh 1500 tahun. Hitung aja pian setepat aja lagi. Sempatkah kita bertemu Dajjal lah? Atau anak kita kan yang bertemu Dajjal? Berarti bertemu juga lawan Nabi Isa, bertemu juga lawan Imam Mahdi. Wallahu a'lam. Itu lawas hidup di padang mahsyar tuh lawas bener ribuan tahun. Minimal tuh 5000 tahun minimal. Sebab ulama-ulama wali-wali yang datang kepada Nabi Adam kada gagal, datang kepada Nabi Nuh gagal, datang kepada Nabi Ibrahim gagal, datang kepada Nabi Musa gagal, datang kepada Nabi Isa gagal untuk minta pertolongan menghadap kepada Allah biar dipercepat aja sudah hisab. Datang kepada Nabi Muhammad terakhir, hanyar Nabi Muhammad sujud di hadapan Allah di bawah arsy Allah sujud, lalu Allah ajarkan satu amalan, satu bacaan tasbih, lalu Allah reda marahnya Allah. Jar Allah apa nang ikam hendak hai Muhammad. Nah itu untungnya kita. Mudah-mudahan aman aja kita umat Nabi Muhammad ini. Sebab Allah tuh hendaknya juga umat Nabi Muhammad memang akhirnya umat Nabi Muhammad beratan masuk surga. Tapi di jawaban singgah dulu di neraka. Alhamdulillah. Jangan sampai di sini kita lah nang bapak-bapak ibu-ibu sinilah di berjanjian diitihi kawan, diingati wajahnya. Karena kalau pian masuk surga jangan sudah pas lewat siratal mustaqim masuk surga dadah aja bukan ikam kain aja gini aku tuh nabi dari sudah tenang. Jangan kayak itu, orang beganangan lang kawan. Ya Allah ulun masuk surga na ya Allah, tapi kakawanan ulun nang sa masjid, nang rajin ke masjid di masjid As-Salaman Ninjau, tolongi buhannya tuh na ya Allah, bagiannya baluman ya Allah. Ulun aja masuk surga nyaman seorangan rasanya kada nyaman melihat kakawanan ulun kada selamat. Wah, itu nang top. Jangan kena dadah. Terlalu benar itu pian nih kada beganangan kawan higana behigaan bawirit na sama aja bawirit. Rupanya si din tadahulu dipanggil hisab.
Ya bila orang terdahulu dipanggil hisab tuh cepat masuk surga. Nah makanya Nabi Muhammad dahulu selamat. Nang terdahulu tuh yang hebat, nang paling uncit. Nah itu naudzubillah. Nang kayak orang menerima rapot juga. Nomor pertama berdahulu, nomor 2, nomor 3, nang bagus-bagusnya aja sampai nomor buncit angkanya kasihan banget para kada lulus. Nah kayak itu tah. Mudah nang di awal-awal. Tapi nang awal kayaknya lah jangan kada ingat kawan. Pian bahagia jangan kada ingat lawan nang dihiga. Jangan kada ingat ibu-ibu juga jangan kada ingat kawan dihiga. Apa? Sudah ditunggu oleh bidadari, maka bunga sebenar bidadari ini. Ibu-ibu tuh kena dapat laki boy. Anak bisa laki, banyak laki pian banyak. Di sini kada boleh pian banyak laki, hamuk mana lagi pian. Di situ kena pian banyak laki, banyak. Kayak apa? Mun banyak laki itulah, ulun kada kau bayangkan nah. Amun lalakian banyak bini itu udah biasa. Ini ibu-ibu banyak laki. Ya Bapak, kayak apa tuh? Kada kawan membayangkan. Ibu-ibu banyak laki. Dikarubutinya pian buai. Dikarubuti tau lah. Apa bahasa Indonesianya dikarubuti itu apa? Pokoknya dianuinya. Ayo. Tapi bungas-bungas bidadaranya buai. Ada apa-apanya Sarukan, ada apa-apanya. Sarukan, kada tahu juga. Serokan. Pengarangnya itu Sahrukan, kan kah? Nah itu ada bapaknya. Artis Indonesia nang bungas-bungas laki ada bapaknya. Kena pian banyak dapat lagi bungas. Mantap. Kada apa-apa ingat itu. Itu ingat nang surganya pengelah tadi pada masarnya sama anu benar Bang. Jadi supaya rajin. Ini sini ada pedahkan juga wa ahwalu ahlil jannah, ingat keadaan penduduk surga. Ini bagus juga diingat supaya termotivasi. Ini bagus bagi orang-orang yang misalnya kada berduit, banyak musibah, pusing pikiran, banyak hutang, dagangan kada payu-payu. Bagus ingat surga. Jadi jangan terlalu sedih jadinya. Kenapa? Nang kata lebih berduit satu mata aja paling 70 tahun kada berduit, mati masuk surga bian. Nyaman. Kada ada tanggungan kata berduit, ditakuni malaikat, apa dari mana dapatnya harta? Aku ada berduit tuh. Habis sudah kisah. Di mana ikam impakan gunakan harta ikam? Ulun kada berduit tuh. Kada kawa malaikat kada ada berduit. Nyaman sudah menjawab, aku kada berduit, mau apa? Nyaman menjawab. Apa nang dihisap dicatat-catat nang ada berduit. Amun nang sugih mah daftar kekayaannya miliaran, kam adalah berzakat. Tu orang dihiga masjid tendang sumbangan adalah kembali. Nih tak kuningnya terus banyak mana daftar harta kekayaan banyak mana malaikat gini ada bisi catatannya. Mau apa ya? Namun di dunia ini kau jadi sembunyiakan. Tapi di sana catatannya ada berataan dari mana memperoleh harta. Nih angka sekian di mana dapat. Sudahlah dicakati tetangga ikam tuh 10 rumah tuh adalah ikam memberi bantuan launinya panjang kisah kayaknya dulu masuk surga. Hitung dulu berhitung. Nang miskin ini nyaman. Ditakuni dari mana dapat duit? Kada dapat duit. Kemana mengimpakkan harta benda? Kada berduit. Itu aja jawabannya. Kada berduit. Aman. Sembahyangnya bagus benar. Beramalan, bersolawat banyak banget. Ada masuk surga dah, tanpa dihisap dah masuk sana. Capati, udah nyaman bener. Maka berdahulu pulang masuk surga 500 tahun daripada orang kaya. Nah itu, jadi istilahnya tuh dibalasakan Allah aja. Nang sakit di dunia tadi tuh gin paling 70 tahun aja mati. Kadang nang lawas benar juga ada ya, gembiranya juga nang 70 tahun tuh. Ada jual nang ada sampai 70, 50 mati sudah. Orangnya kada berduit 50 tahun aja atau kada berduit 30 tahun aja nyaman toh. Tapi mati dulu. Kada berduit miskin tapi taat.
Jangan kada berduit miskin kada sembahyang. Sudah kada berduit miskin dapat musibah terus sembahyang kada. Oh mah di dunia kada nyaman, di akhirat kada nyaman. Itu terlalu benar tuh, sombong benar tuh. Sombong benar. Sudah kada berisi amal, sudah kada sugih kada hendak beramal pulang, berarti rasanya tenang benar menghadapi kayak apa kaina itu nah. Itu rugi benar. Jadi kalau misalnya nang miskin tadi tuh banyak mengingati keadaan hari kiamat itu di surganya lah, keadaan orang di surga tuh nyaman pian. Nyaman benar. Jadi keadaan batin tuh kada pernah sedih, gembira terus, kada ada rasa takut. Pokoknya kalau pang bosan, bini banyak, bosan juga misalnya kada. Kalau pang bosan kalawasan masuk surga kada. Kalau pang bosan makanan surga itu aja kada ada rasa kada ada bosan. Amun bosan tuh lain surga. Nyaman terus. Nyaman terus ya nyaman lah. Nyaman terus lah. Ya ada misalnya pertanyaan kayak ini, amun nyaman terus nyaman lah aja. Nyaman terus tuh nyaman lah aja. Kayak apa yang jawabnya? Amun nyaman terus tuh nyaman, ya kalau kan jadi masalah nyaman aja, pang nyaman, bahagia, tanah luas bisi. Di dunia ini sakapling paling 10 kali 20 rumah nanggana mungkin kayak masjid ini. Di sana rumah ada kawai dikesahakan derajat orang yang paling bawah di surga nang hanya dibangkit dari neraka, nang terakhir dibangkit penghuni surga diambil. Coba ang akhir orang lawas sudah masukkan surga ya aja pendudian disiksa sing lawasan, disiksa tapi ada iman, ambil juga oleh Allah, dimasukkan ke surga, diandak ke surga yang paling rendah, dan ini derajat paling rendah dibandingkan yang lain-lain. Ditakuni Allah, kamu hendaklah pindah surga. Kada ya Allah, saking melihat hebatnya surga yang disediakan Allah kada hakun, saking takutnya kalau dipindahkan ke surga yang lain musiah, surga yang lain kada baik. Takutannya, ya Allah kada, ulun ini aja, dah hendaknya. Padahal itu paling rendah sudah. Tapi yang paling rendah ini dibandingkan kerajaan langit dan bumi ketika di dunia kada ada apa-apanya dibandingkan itu. Ayo, luasnya istana yang Allah ciptakan gasaninya luas kada mau pang 10 kali 20 surga tuh. Ajan kah? Oh, hampir naik kita. Ya kalau nah jadi kayak itu ini supaya semangat, jadi berzikir ingat Allah, bina koler-koler ingat mati, minyak koler-koler ingat padang mahsyar, minyak koler-koler berzikir ingat kena di surga. Jadi kalau tapi bisa takuring seorang pang mau ingat surga nih pian. Bisa takuring seorang mengatakan membayangkan banyak bini, banyak laki, saya takuring seorang tuh. Hati-hati aja pian itu. Bila keranjakan takuring di masjid ya tuh, keingatan surga, keingatan bidadari, maka harumnya bidadari itu. Kado saya tambah lagi lah. Ini panjangnya kisah pian karena mau bulik-bulik kena. Kada ingat bini lagi, ingat bidadari terus. Itu aja kita mau sampaikan. Mudah-mudahan kita rajin beribadah, mudah-mudahan rajin kita berzikir, mudah-mudahan kita hendak bertemu dengan Allah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.